Good morning, family members khan. Welcome back to my channel. Aro moi time bishi time napa para video bi upload kuribo napari kena ase. Hoilebi aji toh ene bishi dangor nahoilebi ene chutu mutu hoilebi ene aphan ke loi kena entertain kuribole karne na. Chalo, moi eta kam phale ja ase hoilebi kam la toh ami la bi finishing hua nai debi, olop baki ase. To tate bi kiman hua ase, kiman hua nai, enika loi kena aphan ke dikhai dibo ami. Sai thakibi. Etu ase thik bagan. Etu para mare. Mari lobo na. Fan khan enika sob mari dise. Aro fan khan bi enika. Enika fan sob mari dibo. Etia one, two, three, tinta mari dibo fan khan. Etia aro tate machine te aro finishing dibo tate jai na. Christmas karne sob manu bi ghor decoration kuri ase, eman sundor nai ghas te. Family members khan, aji tu moi la chukri bi Kohima te study kuri ase, aro tahan aji ahi ase, etu tai ke jai kena lobole ase ami. Tahan moi la ama la ghor te ahi jabo, tate para loi kena ahibo ami. Moi la chukri ke bi log nakura 1 year, enia kobi phone te kotha kuri thakile bi log kura tu na, nijor bacha khan ke tu. Chalo, dikhai dibo chukri ke log kura time te. Thik pura joldi dia ase de. Tapara khan na. Ajikali yate bi thanda hoi ja ase. Ena time te jungle khan julai kena. Saman bi gorom aro compound bi sapha na, julai kena time pass. Aro jabra sabra kapra bia khan hoile bi ene sob julai di kena na. Yate bi olop ase aro ama khuri khata khan toh sabi nai. Kile hoile thanda time te toh tate eman sunlight napai toh, gorom nahai. Din te toh bhal ase hoile bi, din gorom time te toh na, chaya bishi bhal pai. Hoile toh eman kata hoile toh moi hodai sal kate. Etu branch khan toh aro phataphat uthi jai, ghas na. Lamba ase de train tu. Tate matha phuti jai hoile bi. Najai paro ulai. Jaise. Train bi par hoise, ami bi ami la kam ja ase, side te rukhi ase, etia jabo ami bi ami la kam te move kuribo. Hodai morning sam, ete moi up down kure. Moi la kam etia bi complete hua nai. Olop baki ase etia bi. Etia bi ene this week nahoi na next week pura bi jabo ami la kam. Aji kiman finishing hoi kena ase, etu aphan ke dikhai dibo ami. To etia ami la rasta khundi ase. Iman dia ase rasta na, mati. Pillar tu ase, tahan mati dia bi etia bhal para dikhi thakibo. Acha, acha, acha. Ghor rasta, etu bi JCB para khundi ase. Kam kore ase, aro eman bi foundation khundi ase, dikhai dibo eman foundation khunda bi. Enia khundi dia ase. Khundi dise de. Etia ami la ghor compound ahibo la rasta. Etu ami la ghor compound te ahibo la rasta banabo dise ami. Tahan khunda toh bishi gata hoi jabo yate na. Tahan gari uthibo naparibo etu para rasta banai dise. Aru etu toh mati jama kuribo dise ami yate. Mati khunda la na. Aman bi etu foundation khundi ase etu. Wall banabole ase, boundary wall hobo, to side te khundi ase. Aru yate etu khundi kena ase moikhan. Oh, sorry. Side te hala kura ase yate. Khatam hobole ase moikhan yate etu. Aru gari para boulder bi ani kena ase. Mistri khan bi ase, enika moikhan sob mili kena kam kura ase. Moi la Prince, tai ke vision lobole, tai ke cross kuribole dibole jabole ase. Loi ja ase ami etia, apun ke dikhai dibo ami aro. Nani ki hamla kota. Etu bi ekta ase, same ase. Etu cross kuribole dibole na. Guys, olop time hua nai naki ami la friends etu. Moikhan piche kurile bi nohoi. Etu olop rukhi kena aro 3-4 din hoile bi rukhi kena aro loi jai sabo ekbar. Aro tai ke loi na nodi par kuribo. Chalo, down. Ja. Pani te loi na par kuribo tai ke. Chalo, yate para age aha rasta para jabo, chalo, friends. Chalo. Acha. Chalo, namanile bi ahibo lagibo. Chal. Pani bijibole ahise. Chalo. Chalo. Chal. Tai bi ekdam pani khilibole dukh pai kena jai ase tai. Morning, morning te moi bi kam jai ase. Aro bagan te bi eman bhal para kobi pata khan ulai ase sabi. Aro tate bi sabi eman moja moja etia toh. Yate phale sabi toh. Morning, morning te enika ulai kena ahe sabole ekdam sabole bhal dikhi thake. Khan toh sabole bishi sundor na. Hoile bi bishi bhag toh dawai khan hali de na. Sakuli bacha. Sakuli bacha khan bi yate net pra ekdum bhal pra bon kurina ase. Ekdum sundur pra ulai ase yate. Aro guys, moi bi Hodai enekai morning te kam ulai thake. Aro moi laga etu khola hoile tu supari kha nahoi. Etu daat bikhai na khuli ase. Aro moi kobole mon thaka etia, moi bi bishi din hoise video tu upload nakura. Kam para ekdum busy, busy thaka para na. To etia Christmas bi osor hoi ase. Sob manu baba khan, ama khan kuri kena khan hoile tu sob tension na. Christmas kharcha karne, bacha khan la dress na, thaka manu khan karne eku nahoi. Hoile ama nishina hajira kuri kha manu khan karne hoile tu olop digdar hoi jai. Aro etu piche te aina Christmas khotom hoi jabo, New Year ahibo, bacha khan la admission la tension na, enika hoi jai. Hoile bi Isor ase, ki ki hoile tai he arrange kuri dibo aman karne. Hodai kuri kena ahi ase, Isor para aman ke morom kurina. Aro etia Christmas bi osor hoi jaise. Aro ene moi la side pra, moi la family khan side phale pra apni khan, moi la family members khan kiman jon sa, sob manu ke Happy Christmas advance salam janai dia ase. Aro sob manu bi biswas ase, bhal kuri kena Christmas manibo, New Year manibo koina biswas ase. Aro apni khan bi pray te hoile bi ekjon ekjon karne, ami karne bi na. Aro aman bi apni khan karne enika ekjon ekjon ke aman pray kuribo. Aha sal, notun sal bhal kurina aro log pai jai thakibole. Aro apni khan ami ke morom kuri kena ami ke uthai dia karne bishi thanks. Manu nishina eman kiba hua nai ami bi. Hoile apni khan morom thaki na ami ke support dia para apni khan ke bishi thanks di ase. Aro moi bi eman he kobo, bishi kotha koile bi alsi lagi jai manu kunba na. Chalo, eman te ami la video bi stop kuri dibo, lamba bi hoi thakibo pare. Next video te log kuribo. Thank you. Bye bye.